Hi guys, mga bato-bato pick challenge kami guys, ang mapilde oh. Yan. Bato. Isa lang. Hindi. Isa lang. Isa lang. Bato-bato pick ba? Bato-bato pick. Hindi Sige. guys, isa lang. Ah, sige. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ulit-ulit. Bato-bato pick. Lumpin. Sige. Bato-bato pick ko. Ikaw gumba. Bato-bato pick. Allah. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Hinay lang to guys ha, hinay lang to. Kasi magampan mo kusog ba sa tingog lang ni guys. To ba to pick. Bato ba to pick. Gago. Sige. Bato pick. Yes. Oh. Hindi na muna kamera no. Bato pick. Oh. Bato. Ay, mampak ako. Bato pick. Agay yung bakal yung kon. Otas dito. Ari ako. Ano mo gahit na diyo? Ari lang ba? Ari lang. Maro ay ka. Sige. Bato. Ano na, hindi sakit kayo itong gahit. Bato. Pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Siya. Agay. Tama na guys. Dari lang hasta guys. Bye-bye. Sana malipay kayo.